Modadero, modadero. No Pinasia. Yeehaw. Oi, nak bujang wai, nang gagah, nang tageh-tageh. Wah, pandai-pandailah menjaga diri, pandai-pandailah mencari pergaulanan elok. Dolai kinin leh. Lah dima-dima manyek-nyerak menyo. Orang nak pakai-pakai narkoba, nan mai sok lem. Dah tahu kalian dah nak manyonggiang kateh langit ni nak wei-wei awak mencari pitih untuk menggadangan awak, menyekolah awak. Kinin bau sak badan, bau sak utak. Pikianlah dek kalian du. Orang sakit payah membali ubek supaya nak sehat. Awak sehat babali ubek supaya nak tele, supaya nak sakit. Pakailah utak dulu nak. Pikiran orang tua awak nak kamar rasai. Karena gunoi ubek tu dipakai. Kok ndo ketahuan awak bekoh? Tele awak dek dongo awak dek kok ketahuan awak dek pak pici jo pak tara. Tatang kok. Dolai doh untuang doh. Pikianlah huai awak nang kasasaro, pikian sansana awak nang kaseso, pikian badan awak. Dolai le ijau awak de bekoh ro kana gunoe. Dolai untuange, dipakai dun dolai untuange. Pikian do, ikon do. Kok dipakai bekoh mo gagah awaknya nyurang, awak lah nan santiang ciri namo do mempandai sayo badan. Jangan dipebingung jo diri. Di kadangannya awak diuai awak di sekolahnya tinggi-tinggi supaya nak berhasil, supaya nak sukses. Bisa menolong wei awak sekolah tua kini ni janganlah pikiran geleh menolong wei. Jangan pikiran geleh menolong sana. Jangan pikiran geleh menyanangan. Ijang memang nyusahan uai awak Allah. Ijang memang nyusahan dun sana awak sabali Allah. Ko tapapapo nama pakai, tapapo nama iso. Lai leh sabali lah kecando tu me nampak awak yo doa na inyoh wai. Modadero, modadero, modadero. Modadero.